et entrer parfois dans un mélange de craquements de brindilles et de bruits plus sauvages. On dit des bruits plus sauvages parce qu'on ignore tout de l'animal. C'est l'odeur de la terre mouillée que l'on cherche, comme l'algorithme, l'odeur du champignon, de la mousse. L'été, on y marche pieds nus, fort de bac d'or. Il y a un point aveugle, une scission avec un plus singulier, entre le sensuel et l'absolu, tellement équivoque. Et si la pluie tombe, soudainement, on se sent si bien qu'on oublie la route. On cherche l'endroit idéal pour manger, les noms de villages déterminants, quoi mettre sous ce mot-là, c'est l'intime, c'est l'estime, c'est un fourre-tout. Comme une crispation qui fait perdre la globalité. Les kilomètres défilent et la fin nous passe, dopé par le sentiment de nudité. C'est ça que nous apporte la route, ce sentiment de nudité. C'est comme une disparition à la conscience blanchie. On voit une rivière en contrebas, et sans le repos de la sieste, il faut descendre entre les ronces, nos mollets saignent. Ce jeu des polarités diverses, enrayées, articulées, pure et lente de notre histoire. Comment désigner le mal? L'illusion d'une conscience myope. C'est pas une bonne idée non plus d'être en tombe, mais l'eau qui coule comme ça, c'est à coup sûr le sommeil qui nous prend et on oublie la route pour un temps. La veille des départs, on ressort les vieilles cartes Michelin, les pays d'abord, les régions ensuite. Il y a cette départementale qu'on n'a jamais prise, se souvenir de ça. Un dispositif horizontal. Les éléments silencieux de nos propres corps, ce qui est de l'ordre de la déviation. Comment échapper aux généralités, être traversé par ce dont on a l'impression d'être loin. On a trouvé une autre voie pour rentrer à Nontron, par Saint-Pard-de-la-Rivière, je crois. On cherche le village qui s'appelle Angoisse pour le week-end. Mais cette départementale, on n'a jamais trouvé entre Limoges et Périgueux tellement de lacs où l'on ne peut pas se baigner. La voiture a des ratés, probablement le carburateur encrassé. Mais qu'est-ce qu'on en sait? On ne comprend rien aux moteurs et aux animaux sauvages. Pour nous, ce sont des dispositifs de façade, comme une ondulation étanche. Mais sur ce tronçon de route, on a soudain l'impression d'avoir passé le mauvais vortex en sliders. L'occasion d'explorer ce qu'on appelle les bas-côtés. Position d'extériorité, refaire travailler la pensée, les pseudo-évidences, l'inquiétude féconde. Il y a le souci du monde en attendant la dépanneuse. On lit à haute voix la poésie de Richard Hugo et un oubli pour entendre la route. Driving Montana. The day is a woman who loves you. Open. Dear, drink close to the road, and magpies spray from your car. Miles from any town, your radio comes in strong. Unlikely Mozart from Belgrade. Rock and roll from Boot. Whatever the next number, you want to hear it. Never has your Buick found this Ford a gear. Even the tuna salad in Reed Point is good. Towns arrive ahead of imagined schedule. Absaraki at 1. Or arrive so late, Silesia at 9. You recreate the day. Where did you stop along the road and have fun? Was there a runaway horse? Did you park at that house? The one alone in a void of grain, white with green trim and red fence, where you know you lived once? You remembered the ringing creek, the soft brown forms of far-off bison. You must have stayed hours, then drove on. In the motel you know you'd never seen it before. Tomorrow will open again, the sky wide as the mouth of the wild girl, friable clouds you lose yourself to. You are lost in miles of land without people, without one fear of being found, in the dash of rabbits, soar of antelope, swirl, merge, and clatter of streams. Je me suis blessé à la main droite, en essayant d'ouvrir une bouteille de bière. On conduit sur les routes verglacées du Vercors avec une facilité désarmante. On va vers Saint-Michel-les-Portes, trouver une pharmacie ouverte, ne plus cultiver l'alternance régulatrice des sentiments, ne plus résoudre mais dissoudre, se réintégrer dans une sorte de naturalité du sourire. L'énigme de l'existence est un problème. L'énigme de l'existence est un problème. Parfois proche, parfois loin, j'appuie sur ma main fortement, ça tombe bien. Le mois précédent, j'ai vu un tuto sur Dailymotion. Que faire avec une plaie qui saigne? On regagne le plateau du Vercors par les petits et les grands moulets, route vertigineuse taillée dans la verticalité des parois. Et on redescend maintenant pour trouver les traces humaines, prendre la départementale 106, se diriger vers Grenoble, un entre-deux.
les terminales là-bas hors de nous qui interrogent parce qu'idéalisés, un ailleurs idéal, un dédoublement du monde, la route longe une rivière, on s'écarte insensiblement d'une chaîne de montagnes, on aperçoit maintenant les lumières d'une ville sur une petite butée située en bord du lac. On se demande si c'est ça Saint-Michel-les-Portes. Appuyé de pubelle sur la plaie, se demander si en relâchant la pression, on peut se vider totalement de son sang. Ce souvenir de suicide mode d'emploi, feuilleté un moment, au moment de sa sortie en librairie, et cette façon particulièrement visuelle d'en finir, allongé dans sa baignoire, l'artère fémorale sectionnée, avec cette pensée colorée, je m'endors sur la tête et j'oublie la route. Followers by Jim Harrison. Driving east on Buddha's birthday, April the 9th, 1978, past my old birthplace, Grayling, Michigan, south 300 miles to Toledo, then east again to New York for no reason. Belled, heart-swinging grief for months, until I wanted to take my life in my hands. 3 crows from home followed above the car until the Delaware River where they turned back. One stood all black and lordly on a fresh pheasant killed by a cow. All this time counting the mind, counting crows, each day's ingredients the same, barring rare, bad luck, good luck, dumb luck, all set in marble by the habitual, locked as the day passes moment by moment. Say on the tracks the train can't turn 90 degrees to the right because it's not the nature of the train. But we think a man can dive in a pond, swim across it, and climb a tree, though few of us do. Quand on est sur une route inconnue, parfois on dit brutalement « tourne ici, ça n'a pas l'air mal ». Un thème obsédant comme une danse rituelle, reliée et propagée comme une idée des portes. Quelque chose qui se répand, qui est un amour de l'amour, un enlisement de la pensée par le banal. On cherche les chemins de terre qui longent les fleuves, habituellement fréquentés par les pêcheurs et les runners du dimanche matin. Mais dans le vide des jours de semaine, nos regards se font machiniques, chacun accédant au visage de l'autre à son insu. Tant on est dans ces moments-là absorbés par la liquidité guerrière sous nos yeux et le discours muet des choses qui désormais nous parlent. On va l'un vers l'autre par le truchement de ce double imaginaire que représente le fleuve face à nous. Dans une sorte de projection de vie telle qu'on l'imagine, fluide, massive, silencieuse. Oublier le cercle de la technocritique en lutte contre l'incurie, soumis à des procédures, on ne décide plus comment vivre. Oublier l'augmentation des profits spéculatifs. On s'arrête assis sur notre plaide, quelques restes de sandwich au jambon beurre, un fond de coca plat. Le premier qui voit un poisson sauter peut conduire sur le chemin du retour. Tout à l'émotion de notre transparence délicieuse, on oublie la route. Dormir dans la voiture, dormir, rêver sa vie, le rêve changeant de cours et de couleur, à chaque chaos, menant rapidement l'histoire à son terme, lorsqu'un cassis plus profond vous ébranle, ou un changement soudain dans le régime du moteur, où enfin le silence est quitté ferme, quand le conducteur a coupé le moteur, pour se reposer lui aussi, on presse la tête, meurtri contre la vitre, on voit dans les brumes de l'aube un talus, des bosquets, un gué ou une berbère en bas-bouche. Le rameau de noisetier à la main fait passer un troupeau de buffles dont l'haleine chaude sentant fort vous réveille cette fois tout à fait, et on ne perd rien à débarquer dans cette réalité-là. On lit à voix haute ce passage de l'usage du monde de Nicolas Bouvier. On roule vers Chefchaouen, sur une route montagneuse qui relie Tétouan à Fès, coincé derrière un taxi blanc surchargé dont le moteur au bord de l'implosion dégage une fumée noire. Doubler cette putain de Mercedes. Avoir une technique de soi, la pulsion est consumériste et spéculative, le désir est investisseur et œuvrant. La question de la sublimation, le surmoi qui crée les névroses, un enfant privé d'enfance, les options décrépies qui condamnent au désenchantement du monde. Se mettre sur le côté, on cherche les côtés après avoir cherché les possibilités de dépassement, puis on renonce, préférant contempler une bonne heure les ravins et les cours d'eau en contrebas. Plus loin, un très beau point de vue sur la ville, dans le virage de Ouézal. Plutôt arrivé au centre du village, on veut aller en voiture jusqu'à la forêt de Talacenta, située au pied du massif montagneux. Rien ne nous intéresse plus que de faire la route. Dans le désir de ce qui va venir, dans l'insatisfaction de ce qu'on a vu, c'est difficile d'oublier la route. Night Travel by Esther Berlin.
Part 2. I know the darkness of the roads, endless into the glowy path before me, lit by the moon high above and the heat rising from my truck's engine. The humming from tires whisper mile after mile, endless alongside roadside of fields, shadowy from glow. I know the darkness of the roads, it swims through my veins, dark like my skin, and silence like a battered wife. I know the darkness of the roads, it floods my liver, pollutes my breath, yet I still witness the white dawning. Les aspects les plus polémiques de la route se diluent dans une demi-teinte, des petits matins. On a le sentiment que la voiture a une soudaine autonomie, on se dirige vers la montagne noire, revoir la maison que nous appelions la bergerie. Quelque part en direction de l'Espinassière, je cherche les carrières de marbre rouge près de Cône-Minervois, et la route, jusqu'à Citou, qui surplombe une rivière à truites. Une exaltation sur plusieurs fronts, une société réticulaire, boursouflée d'amour. Le motif est à réinventer. On ne baigne pas dans la Smart City, dans le Big Data Center, et le plus délicat était à venir. Il ne faut pas rater le petit chemin d'épingle qui s'enfonce dans le massif pour rejoindre après de nombreux lacets et un plateau de petites montagnes, un cours d'eau appelé l'Argent. On ne lâche pas des yeux la Subaru et la pluie qui creuse et des sillons profonds et caillouteuses. Pour la première fois, on parle de zones blanches. C'est ça qu'on cherche depuis si longtemps, des zones blanches. On croit que c'est ça qu'on cherche, les zones blanches. Les zones blanches pour oublier la route. On quitte Kuala Lumpur avec l'idée de rejoindre une île plus au nord. Pulau Pinang, une véritable petite ville dans la ville, Klang Jetty est un quartier entièrement construit sur pilotis. On laisse la voiture à quelques centaines de mètres, les petites maisons chinoises sont ouvertes sur la mer et les embarcadères. On se perd dans le dédale des ruelles, on regrette Cameron Island. La traçabilité, manipulée pour le just-in-time, perdre le sentiment d'exister, les protensions tournées vers l'avenir. Un sparadrap syncrétique, les équations ne parlent pas. Ce qui n'existe pas n'existe pas pour rien. La cosmogonie, le monde a une histoire. On sillonne sur une petite route de montagne, traversant une jungle luxuriante et impénétrable, aux arbres et à la végétation complètement démesurée. On mange des trucs gras, il faut deviner ce que c'est. Aussi loin de chez nous, dans cette Honda de location, en tendant l'oreille au bruit de la jungle, on oublie la route. Against Travel by Charles Tomlinson. These days are best when one goes nowhere. The house a reservoir of quiet change, the creak of furniture, the window panes brushed by the half-rhymes of activities that do not quite declare what thing it was gave rise to them outside. The colours even accord with the tenor of the day. Yes, grey, you will hear reported of the weather, but what a grey, in which the tinges hover, about to catch, although they still hold back the blaze that's in them should the sun appear, and yet it does not. Then the window pane, with a tremor of glass, acknowledges the distant boom of a departing plane. La route est droite, longue, très longue. De chaque côté, c'est la pampa avec ses troupeaux de vaches. Ses nids de cigognes sont perchés en haut des pylônes électriques. Elle parcourt ainsi des centaines de kilomètres sans avoir une seule maison. On manque de données expérimentales. Être capable de penser le rien, expliquer le réel par l'impensable. Toujours adossé à l'image entre le miroir et le reflet. De temps à autre, on devine au loin une estancia abritée par un bosquet d'arbres. Le paysage se déroule ainsi pendant des heures. Cette monotonie n'est entrecoupée que par la vue de pique-bœuf, des poules d'eau, de rapaces, d'autruches, de portails au croisillon blanc, de plaques indiquant le nom des estancias et des barbelés. Ce grand pays d'élevage est une immense clôture, d'un côté l'Atlantique, de l'autre côté la cordillère des Andes. À l'intérieur, des milliers de kilomètres de fils barbelés. On aime suivre ces lignes en longeant l'océan sans plus jamais les rencontrer. L'arrière-pays nous retenait dans le silence paysager et le ronron du diesel. Plonger dans le indécidable, le plus grand plaisir de la lecture, ce n'est pas de savoir ordonner. La vérité sensible est différente de la vérité des faits. Contorsionner le réel, éviter le sentiment de l'emprise et du dérèglement, éviter à jamais la violence verbale. C'est la première fois qu'on est dans un camper, on pense à la nuit qui s'annonce, ça nous effraie un peu la route entre nos sommeils par les portes de la solitude. On voudrait avoir un chien pour la nuit et oublier un peu la route. Roads themselves are silent by Adam Thorpe.
The motorway sour beyond the hill's beach is not motors so much as tarmac and rubber, a word like indubitable over and over, failure only in the skid squeal, that telltale scar like a dark ladder. And what if the urubu of wooden wheels, the doorza clicks of hooves on cobbles, the smack of the loose manhole cover that keeps us awake, or the more softer midnight of those lone high heels might betray themselves to speech? What would they say? That roads themselves are silent, they make us speak. Even the fervent pressure of pilgrims on the bleak ways between dangerous wastes leaves behind it, what? A silence. Like that quiet of the museum with its stretch of peat-paved track, dark from its bog and forlorn, as mute as a rim impression in Roman marble. And what a frightening thought, that everything is always on its way to somewhere else, whatever route we pick, eternally advancing to the promised goal, like armies whistling over the tracked boots drum, their standards flapping, their knees as one, though silence is following them as well. Au petit matin, des haies de peupliers penchées bord de la route. L'herbe est plus verte, la pampa a laissé place à un environnement moins désertique. Il y a deux définitions possibles. Des pactes délibérément contradictoires, être dans le texte qu'on écrit, mais rien de ce qu'on écrit n'est vrai. Le mouvement de l'écriture, se détacher du registre patenté du réel. Il y a un effet de corps dans les rouages de l'administration, s'affranchir des étiquettes, des carcans, mêler les codes qui souffrent sur l'effet de réel, douter de cette vérité pour en rejoindre une autre. Au loin, quelques sommets enneigés apparaissent derrière d'immenses forêts. La route devient plus sinueuse et pentue. Le soleil se reflète dans les eaux du lac Nahueloapi, Bariloche est en vue. On tourne quelques heures dans les rues de la ville jusqu'à ce qu'on n'ait plus de gasoil. On s'arrête ensuite près de la cathédrale. On lit un article sur les criminels de guerre nazis. On cherche un hébergement pour la nuit. Il n'y a plus que 1500 km jusqu'à El Calafate. On est déjà demain. Impossible de dormir et d'oublier la route. C'est en traversant le massif central qu'on rejoint la région de la Bolle. Après 2 jours de pluie battante et de vent violent, arrivé à la Bolle, impossible de mettre le nez dehors tellement... Impossible de mettre le nez dehors, c'est donc en voiture, le nez collé sur la vitre, qu'on explore la région. On tente bien de sortir, mais de très courte durée. On n'est pas autre chose que ceux qui nous échappent. Rejoindre le territoire noir pour le frôler. La culture du transit incarne le rêve urbain, on se dissout dans la communauté fermée que l'on forme avec nous-mêmes. Nos corps deviennent des architectures de nulle part. Parce qu'ils sont provisoires et identiques, on se constitue en train de poser, on se métamorphose à l'avance en image, concevoir une hybridation symbolique de sa propre image qui convoque les instants à venir. On découvre une superbe côte sauvage entre la Bolle et le Croisic, ensuite les marais salant autour de Guérande. La route est toujours humide, on sent l'humidité sur nos joues, on veut écouter un CD de Brad Mehldau, on trouve que ça va bien avec la pluie, on mange des chips face à la mer, tous les touristes mangent des chips face à la mer. On pense que ça fait longtemps qu'on n'a pas pris une belle route, on met l'accent tonique sur « belle ». On efface vite cette route pour touristes à carte vermeille, diluée dans les bruits des mastications et des troncs d'eau sur le capot. Oubliez cette route. Elsewhere. Ça veut dire quelque part ailleurs, par Adam Dorpa. The thunderous jet sigh of coastal pines, the midnight length of wolves, grandmothers buried the far side of those massive boulders geologists term erratic, brought there as they were by grinding of ice, left behind like pebbles. Here in Estonia, I feel strangely at home, right from the first time when I came with the others. And rather than settling in your northern folds, the author of erratic, long-voweled lines, learning your secretive language to clear my mind, tramping your woods, I'll keep you as an elsewhere, sidled up to now and again, always torn from. On est souvent sur des routes désertes balayées par des vents froids. Dans ces espaces heurtés de plateaux caillouteux, le break avance lentement au jugé des nids de poules et autres ornières creusées par le gel de l'hiver, chevillé au drame de son passé, des images confisquées, des réparations impossibles. On reformule les gestes, on reformule les restes.
les doigts sur les points de suture, n'être qu'une allégorie du déplacement. Ce qui est à l'origine s'éteint avec des images virtuelles. Sa maison est à flanc de coteau, isolée par la grisaille sévenolle. Lui, dans son silence de retrait, dans sa zone blanche, ça fait longtemps qu'il a oublié la route. On doit faire une étape à mi-chemin, mais dans une sorte de surenchère d'excitation à outrance, happée par la découverte soudaine des bornes kilométriques à bouche jaune qui nous rappellent nos voyages d'enfance, on compte les kilomètres à voix haute en direction de Sainte-Afrique. Rien ne peut nous ouvrir à l'aléatoire, même pas le paysage qui défile. Nos envies de fromage fondu, les bruits mystérieux qui viennent du coffre, et les maux de tête après ces mauvais vins bu au sud de Madrid. La route doit bien nous conduire quelque part, c'est une allégorie de quelque chose d'autre. Dans les interstices délaissés du monde existant, on veut éviter de penser le monde, mais c'est impossible de se livrer totalement à la pure logique de la sensation. Une lente dégradation s'installe malgré nous. Bernanos parle du délire de l'espérance. C'est ce qui nous empêche à ce moment-là d'oublier la route. Donc Yann la mère à la guitare, et Jean Vincent, le poète et enseignant à l'école de beaux-arts. Merci à toi. Merci à toi.